bisamirizi ya Buja FM mwaramutse canke mwiriwe biravanaho muhereye mutwumviriza ikaze nyinshi kuri mwebwe mwari muturindangishika akaranzi n'ikiganiro c'inkino B-Sport turi ku munsi wa kane igenekerezo ni rya kane nyene kwezi kwindwi ariko kwa mukakaro mu Kirundi umwaka ni wa 2024 birumvikana niteka ridasanzwe gusura kubana namwe kuyindi curo mu kiganiro ciza c'inkino nkiki inye nizere ko muri ko murabandanya mugira ibihe vyiza cyane gose ndabaramutsa rero n'igishika cinshi cyane gose muri ahagiye hatandukanye hano mu gisagara ca Bujumbura ano makomine agize kino gisagara mukaza muha ndetse na hangwa abari hirya no hino misozi hano mu gisagara ca Bujumbura abari hirya no hino novuga mu kiyaya c'imbo hose aho dushika mudukurikirana kuri 87 n'ibice bitandatu murongo wacu wa FM abari hagati mu gihugu neza na neza mu ntara zegeranye na Gitega abari mu gisagara ca Gitega capitale politique nizere ko muri ko murabandanya mugira ibihe vyiza cyane gose naho nyene muratwumviriza kuri 87 n'ibice bitandatu muciye kuri antenne y'Igitega wezi tatu akaburungu Buja Media akaburungu kome ni website yacu mushobora kudukurikirana muri novuga mu makungu ya kuru shobora guca no ku rubuga rwacu rwa YouTube mu kanya gatoyi tuhava tujako neza na neza turindira novuga ko abahinga babitunganya ni Buja FM urabanza ugakunda runo rubuga mu kugira j'aime ndetse na s'abonner ariko kandi ukasangiza abagenzi banyu biganiro bigenda biraca hano kibiriraho mu gupartage link ariko kandi na commentaire zanyu tugenda tuzirabira hamwe gutyo onye bikagenda neza dushimire rero bagenzi bacu mwamanye muterama canke mwazindukanye kuva mu gaturuturu mu kiganiro zinduka ariko cyane cyane Juste Miguel dukoreye mu ngata ariko abashikiriza ikiganiro biraharawe nizere ko mwagiranye nawe ibihe vyiza tumukorera mu ngata rero ikiganiro B-Sport nkuko vyama tuva mu bwiza tuja mu bundi jewe nitwa Nibitanga Richard Alonso kuri mikro ya mbere birumvikana ariko kandi mu kanya gato ngiye kwakira abagenzanje turi kumwe hano kiganiro ni 1xbet mufatanya mu bikorwa mukuru ndetse n'abandi bagiye batandukanye baduherekeza muri kino kiganiro birumvikana ni benshi cyane gose Canal Plus ni novugishira hamwe ridasanzwe yaje kutworohereza ubuzima cyane cyane mu kutushwazamwo amadekodere yabo mashasha ariko kandi meza cyane gose masanamu meza yo ku rwego rwo hejuru HD nyaragasa rero wewe utaragura Canal Plus dekodere Canal Plus unyarutse kuko uri kurahomba uri kurasigwa n'amajyambere turi kumwe na BCAB banki idasanzwe itavyorosha y'abarimyi n'aborozi turi kumwe n'abandi bagiye batandukanye muraza kugenda unabwo mukurikirana ivyabo hano ngire ko nakire bagenzanje turi kumwe muri studio tujana n'umwanya neza na neza bivanye n'amakuru dufise ari menshi cyane kamere kuri ku ruhande rw'ibwamfu Kiki Christophe Ndayikengurukiye nizere ko nawe waramutse neza amakuru yawe ndakuramutse cyane gose Alonso ndamutse na mugenzi wanje hano Novance mbona yuko nawe ni yahishikiye jemeze neza ndashima uhoraho yanshoboje kabisa kuramuka amahoro nkaba nasenga amahoro rero ni ikintu kija cyane gose kandi ndabona mwe mumeze neza kabisa kuze ntikamurikwa nize kubana kwa dukurikirana abari ko baraturaba kuri YouTube bose bameze neza cyane gose nuko nawe Novasi nizere kumeze neza sangwa ikaze uramutse bari kwaradukurikirana meze neza Alonso na Kiki ndabona ko ameze neza umunsi yanaduhinduriye kuza kepi keza cyane kuvejo rero meze neza n'ubu meze neza nibaze ko nabari ko badukurikira bameze neza batameze neza tubabwira ati
misuhuko abari mu bihe bitoroshe nabo tubabwire bakomeze kwihangana niko bimeze muri rusangi ndameze neza rero no kubaha ikaze ni karimu nko bamaze kubibabwira tugiye kuyaca novuga mu mizi haba mu Burundi muri Afrika ndetse no ku mugabane w'isi nuko 61 ubusa 2-3 turamukanye ama dutangure neza ikiganiro 61 10 10 00 mwanya mutoyi kugira ngo dutangure neza ikiganiro ndiko ndarengana mugiya yarise nurayishika oya ndayishike ko ya narayibona bakayinyereka kuko ico gihe agenda zya parti za hariya nazo narinzi nkabaza abantu twicanye muri bisi nti aho turaja ni he bakayikatana wabugiye gukina ya match nagira ya match ya equipe ya Debo bakayikati ijya ni lycée Matado Kivoga amatukabandanya urumva sinokubwira ko haciye imyaka myinshi kabisa sinanahibuka kabisa ariko yaranyemerera ambwira ati vuba cyane nzosura gutumako kuko ari abantu Alonso numvise twara dukinana bakiri hariya byonyohera kabisa ngiye nkabasanga nkabaramutsa byo biryoshye cyane oya tuzojana tuzohitana na hija yego tugende kariya kumuzinda kabisa tubaramutse kabisa ariko Maranatha urazi ico gisigura Maranatha eka gisigura Yesu araje irya shuri ni ry'aba Adventiste convention Adventiste sababu kwisaba umva none kuwa gatandatu nta kintu bakora nta gikorwa na kimwe ebana ne kwiriga kabisa ariko usanga bacumura sana usanga gucumura aya gucumura nta musi numwe munadacumura je bara ari umuhungu araho yiga kuri Lisengagara rero twe byarashika ugasanga ugasanga bakina no mupira narahize rero ukamubwira ati tugende muri entraînement cyo gukina ngo wapi ati jewe ati ndabona no gufungura ntufungura ati je nta kiro kimosha no kumesa ntibamesa oya ntibamesa kandi wacusanga kandi no gufungura iyo nkubu dufate batari novwa ahantu dufate badashobora gukora ngi bavuze ngo bitekere ngo ntibageze uwo munsi ntibateka bateka vendredi bagafungura saa bidashubije no gushusha n'ibikunda nta kintu bakora muri maki oya kabisa Halo isawa Halo ni gute Abbas Sorry sawa umeze neza Maître Kiki yes Abbas umeze neza yego ndashima nawe ni sawa ndamukiriza umusore wanjye Abbas naam umeze neza Beiza ariye turamukiriza ababosi Ive yahengamye ababosi tugatubashike ko mukanya hanyuma numvije abadivantiste mubizi Aroza twigishije akantu Maranatha na Jesira icyo gisigura kumbe ni Yesu araje Yesu araje kabisa umva ko kwiraje tuhamenyera byinshi yego kabisa by'abadivantiste murabizi pe nuko nyene kwa gatanu isaba ibisanzwe sizere ntibashobora n'amahera ugiye kuyamwishyura ntayatora oya ntasohora isabato yatanguwe n'umurihango yemere bararyoshe guheranira oya guheranira si byiza hanyuma tubahe kaze na karibu jewe nzobabwira ko nzobariya ku gatandatu tubahe kaze na karibu kabisa urakoze cyane rwose Abbas yego turi kumwe 5 kuri 5 urakoze asante rero je narindindiriye Abbas kabisa Abbas baza atubwiye akantu Abbas n'amayani bayaki oya ndababwira ati muze kuyatora ku gatandatu nuko ko nakiriye Abbas narinda ndarangije kabisa kwakira abantu nibaza ko twaramukanje bikwiriye ariko uyu nawe ndamurenganyije wanyuma yasatiriye kabisa wanyuma kabisa umeze neza allo kumenga uri kure cyane allo umeze neza yego turameze neza wari hehe kumengo wari kure cyane nari kure y'akaradiyo nitwa Emmaus mukinanira Emmaus ndamukiriza kiki ndakuramutse rwose Emmaus ndameze fresh none we ko hameze wewe habwo nturutse kunyandikira nawe unyandikiye dusiye dukore wa muti sawa ni kujya nyene hama
bana mutubwire nyene amakuru yo muri Vitaro bana Vitaro kabisa turaje mugeze ibura muce mugira muri Barcelona bose turashika ntugira ikibazo sawa turikombe turabategereje asante Emausi kabisa aya amazina yitwa Emmanuel nume kabisa nze kunyandikira kabisa Emausi naho n'ahantu Yezu yahuriye n'abigishwa babiri aba aronsa zya kabisa urabona Yezu azutse abantu benshi ntibavyemeye ko yazutse rero yagenda yiyereka abigishwa biwe igihe novuga naka groupe kabo igihe abasanze muri cacumba ari benshi niho bita Emausi hari oya urumva harabigishwa babiri bari ko bafata inzira bari ku rugendo baganira iriya nkuru yuko Yezu yazutse ariko bakekera oya baya mu bisanzwe bari ko baganira rumva ibintu byabaye aravuga byabaye kuba mufashe oya banye natwe byagenze uko ati yaradutotse kabisa akatubwira yuko ati none umuntu bizoca bigenda gute twebwe kuko ari hagati yabo Yezu na urumva ni yari hagati ya Yezu na yaciye yaza muri bo bafatana urugendo ati mwabagabo tufatanye urugendo ko mbone inzira muri ko murerekezamwe ariyo nanje ndiko ati ntacyo tugende bagenda rero bayaga bamwiganira yarababagije bamwiganira ati burya ari umuntu mugabo yitwa Yesu ati yari mugenzi wacu ati yari umuntu wacu yaradusezeranye yuko azobana natwe ibihe byose ariko mu nyuma bahavuye bamufata ati none ntituzi cyo tugiye kuba rero kugeza ubunye turi mu kangaratete urumva bagenda batera inkuru muga rero nawe kugira ngo abereke ko ari we yagenda babwira amajambo yagenda bwa mbere yababwira nyine hari tumenyetso mu majambo yagenda ababwira ati kugira bashobore no kumumenya ariko ntibakoresha ubwenge bwinshi bakoresha ubwenge mugakandundura rero batanguye kumwikeka ko ari we ku majambo yagenda babwira uko nyine Yezu bwa mbere yagenda babwira amajambo ahumuriza iki batangura kwiyumva nyine ko ari we mu nyuma bibonye yuko batanguye kubona ko ari we yaciye anyika urumva aho rero aho hantu yanyikiye niho bita Emausi abapware baca bavuga ngo ujya no mupware mukuru Emausi mpati rero Emausi rero urumva ko nabyo bifise insiguro idasanzwe nuko bose asigaye cyangwa ari mu kuba pati asigaye asoma Bibiliya cyane narabaye n'umukorezi narabaye umukorezi imyaka igira kuri 4 gucyonye kuva 2006 gushika 2010 gucyonye ndumva icote zorakiriye ari yanye kuri paruwasi Kamenge do Maria Comfort kwa Buyengero rero numva ko ibintu nk'ivyo mbafise utunosyo mbafise nyene utunosyo kiki dutangura amakuru yacu hehe ngayi wacu mu Burundi nkuko bisanzwe mani wacu mu Burundi dukwakwanye no vuga na yavugwa no vuga mu nkino canke reka duhere kuri no nkuru mbona hano y'umumenyereza no vuga yabunyoye witwa Nzeyimana Ismail Nazira Mayiro yaciye mu migwi myinshi cyane gose nibaza ko afise licence aya kafu yari ifisoyo licence aya kafu ari muri bamenyereza kabisa babunyoye bafise icyo bamaze kumara umupira wacu w'amaguru hano no muri equipe nationale y'abakiri bato arafise no vuga ivyajejwe hari anye Nzeyimana Mayiro rero yaraciye mu novuga mu mugwi wa Magara ya Ngozi mu mwaka uheze twamoye muri Magara ya Ngozi aje gusimbura unye Ismail Ndwantare yaramenyereje n'iyindi migwi itandukanye uyo Nzeyimana Mayiro ariko avugwa rero mu gihugu cy'u Rwanda nyuma y'abakinyi novuga batandukanye bariko baragumwa hariya mu Rwanda ariko n'abamenyereza
nabo ntibasigara inyuma ariko avugwa mu mugwi wa Etincelle FC. Etincelle FC umwaka weze wari kugwanira kudakoroka icicaro iherutse gucera ku icumu kabisa nazabugesera. Rero hano Etincelle biyumviriye yuko n'umumenyereza ashobora kuza kubafasha kwitwara neza ino saison boye gukira ibintu byo kwama bagarukirana ubwa kucobo. Uyu unye ku rwego rwiwe na Etincelle ni dire nziza cyane n'ubundi ni kakano nyene kuvuga ati amafaranga nyene diri y'amafaranga nyene afatika yabonetse. Ico ryo kikiza imbere urabona yuko ngaha mu Burundi kuvyerekeye abamenyereza nivyo nabamenyereza urabona yuko ivyerekeye ubuhinga ama licence baba bafise kandi baragira contrairement no mu Rwanda kuvyerekeye imyaka hari gihe uciye licence C urumva yuko inyuma ya grassroots twe tukari kwa licence D hari imyaka ushobora kumara uriko urarindira kugira licence B. Rero iyo myaka hari gihe hari ya mu Rwanda iyo ibi myaka myinshi kenshi muzonabona yuko hariho n'abanyarwanda bashobora no gusimbana mu Burundi bagaca izo licence kuko hariya bisaba ikiringo kinini kugira ngo ushobore kuja ku rundi rwego uce iyindi licence. Rero ivyo navyo hariho abantu bashobora kuja guca ama licence ugasanga ugiye mu vya coaching ukuze. Rero muri ico gihe nimba ukiri kuri licence C ukurindira licence B bakubwira ati nimba ngaha mu Burundi disons sinzi usanga ari nka 4 hariya mu Rwanda ariko usanga ari nka 6. Muri ico gihe imyaka uri kuratakaza ubwo zogera kuri licence A kabisa uri kurakuka rero ari gihe baca baprofita akavuga ati kadusinde mu Burundi turabe kandi no mu Burundi haba hariho komeza ubuhinga bukomeye. Rero ico novuga kuri Mailo ni ikintu ciza kuja muri Etincelle novuga nti uno munsi mu Rwanda ikintu bariko barabona nuko babona yuko les coach b'abarundi bafise ubuhinga bwinshi kuri kurabiraba abakoca benshi bariko barexera mu Rwanda urabe kocha Marse n'umwe yabunyoya afise experience ibintu vyaragenze neza equipe RFC bigenda neza raba kocha Mbaya hariya no Murundi amaze imyaka itari mike urabona ko abanyarwanda bari harya batwara ibikombe akaba mu bibanza vyiza akaca mu migwi myiza ejo bundi mwarabonye nubwo yajashikira mu mugwi utari mwiza nka Bugesera umugwi wari kuragoniza ugira umanuke ariko aravuga ati on doit se battre kugira ngo ndabamentere muri première division yarabikoze. Rero ivyo imigwi hariya mu Rwanda iri kuyabibona ikaraba lo niveau ya les coach bo mu Rwanda nabo mu Burundi irabona ko hari akantu karenze ko iki naco kishora kuza no kuvuga ati mbega uno munsi ko tubona yuko uno munsi umugwi wanje wagira umanuke ndagiza amahirwe kumburura guze muri première division ibikenwe nuko ndondera umumenyereza yabunyoye kandi afise experience bisaba yuko ndondera abamenyereza atari abanyarwanda abo hanze abo hanze kumbura giye dizo nko muri Tanzania canke mu Buganda canke ubyehehe mu Barabu cinje je sais pas abo bamusa amafaranga menshi abo ngaha nabo kubera ya mikora atari kirenga kuko ngaho usanga nta mafaranga menshi abakorera bivaye n'imigwi babarimwo akumva hari akavuga ati uzoza ngaha mu Rwanda tuguhaye amafaranga tuzoguhibi umushahara n'uyu urinze biraba abakoca barakuze bafise imiryango avuga ati nakaryo keza kiwanje kugira ngo nshobore kwisununura mu mibereho yiwanje ndetse n'umuryango wiwanje. Rero mvuga nti ni ikintu ciza kuri koca Mayero ashoboye kuronka iyo opportunity akagenda hariya ariko nawe ave ngaha avuga ati ngiye gutanga l'experience yara kuko hariya ni gihugu nivyo gihugu kibanya ariko bafise imibereho yabo utegeza kugenda uvuga ati ngiye gukora kuko hari gihe ushobora kuva ngaha Rose na Novance ugasanga agiye avuga ati hariya ro niveau nibizi ndashikira n'abakinyi bagati hariya ro niveau si yatara ugasanga hari waguhaye amakuru atariyo ati hariya vraiment ro niveau yo mu Burundi ni nziza iri hejuru washika hariya ukaca uregeza uhora ugasanga abandi bariko barakora ugasanga rero wewe uri kurica CV wawe wa mugwi baguhaye bakuzanye kugira ngo ushobore kuduza n'imuriburi ntusubire kumara igihe uri kurondera ingene cyo kugwana ntimanuke ariko wewe
ukagenda uvuga uti aha nibisanzwe naka vyaramukundiye neza ko cambaya vyaramukundiye neza amase ko genda neza narumvise nabandi bigenda neza ugasanga uri kuri jajara ico namubwira agiye ahantu no munsi championnat yaho iri mu buryo bwinshi championnat igiye mu buryo bwinshi ijamo inguvu nyinshi barondera abakinyi batandukanye rero utagira umuntu akora arondera afite des objectifs zazi zivuga ati ngiye gukora simbone yuko ari mu Rwanda ngiye kora ahantu hatari ahubwo kibi kiraro cyo kuncira nkama nshobore no kugera handi kure rero ivyo bizomukundira azobona yuko iyo ukoze ushobora gushika muri vyinshi notamara afite des exemples nakubwiye abakoca mbaya nabandi ashike kure rero ndamwifurije rero gukora no kugenda afise intumbero nziza yo gutera imbere muri coaching ndetse no mu buzima bw'iwiwe ni ko nyene nkuko ari kabivuga ubwa mbere bwo agafaranga nibaza ko agiye kukaronka nibuka ko je twigeze kuba tugiriranira ikiganiro aturamubaza ku vy'abakoca bo mu Burundi aratubwiye ati hariyo ibibazo byinshi mu Burundi aho yanavuze ati biranashika ukanakora utazinye kontra yes ni benshi nga bakora badafise kontra nibaza ko icambere agenda afise bavugane kontra imeze neza hanyuma ikindi je mbona ni ciza cyane iyo turonse umumenyereza wo mu Burundi agiye nka mu Rwanda ndabibonamo avantages zibi iya mbere nuko babakinye bacu byoroha ukuntu bajayo kuko nkuba bafise nk'abakinyi ashobora kuvuga ati mu gihe noba mfise uruhusha rwo kurokrita ndashobora gutuma uyu hanyuma wakivuze ico gukora ejo twari twakivuze burya ibintu byose n'amafaranga ibintu byinshi n'amafaranga nibamuha amahera bazomwexija ibyo akora mugerera atabitanga bivuze iki ya mahera ntazoyaronka nuko nyene ni hakujya nyene tubibona iburaya bashobora kuvuga ati turaguhaye imyaka 2 mw'iyi myaka 2 uzoduha nk'igikombe kimwe canke bibiri urabona ko hari abamenyereza usanga babishobora nk'aba ba Ancelotti nta myaka 2 ishobora guhera ataronse igikombe nico gituma rero kuri Mayiro bivanye n'ubumenyi nabonye afise kandi n'umuntu ari Embreje twaramaranye umwanya munini tuyaga nk'isaha 2 no kumwifuriza amahirwe ariko yumva ivyo bintu mu kuduza iryo drapo ry'u Burundi mu Rwanda nuko aha n'agaciro n'ababana bo muhira bishoboka kabatumako hanyuma wakivuze neza ntavize kuguma mu Rwanda uyu munsi abaja mu Rwanda ni byiza cyane kuko ubwa mbere nuko etape burya mu buzima habaho etape nishobora kugura ravaka turyahereye kuri TI nishobora kugura zimwe zizimbye utahereye kuri izi ntonto novuga nti rero ni etape yumve ko uyu munsi nimba amaze kuba ahamagagwa mu Rwanda muri Etincelle namanza viza ati APR irashobora kumpamagara APR ni yampamagara ndashobora guhamagagwa ni equipe nk'akarore yo muri Egypte Egypte bivuye ndashobora guhamagagwa nizo muri Turkey birashoboka nubwo bumenyi bivanye na lisanse ubufise kandi burya ibikombe uko ugenda wegeranya ibikombe burya niko CV iduga gutyo ukacusanga umumenyereza canke umukinyi ari karatera imbere rero ubwa mbere twomwifuriza amahirwe hanyuma akore cyane bizova mu nguvu ziwe n'ubumenyi bwiwe ubumenyi bwo arabufise nukubandanya rero agwiza agiraniye iyo partnership nziza n'abakinyi bizotuma shika heza hashoboka cyane gose nuko rero Mayiro Nzeyimana canke Ismail Nzeyimana Mayiro tumwifurize ibihe vyiza cyane gose mu mabanga yiwe mashasha hari yanye muri Etincelle FC tubibutse yuko afise n'imigwi novuga hano y'abakiri bato hari equipe team Mayiro nako Mayiro team musanzuri mu vyicaro vya kane n'ibya gatatu urumva yuko ariko afise uruharano bwa rudasanzwe mw'iterambere y'umupira w'amaguru hano wacu mu Burundi nuko kiki n'abandi bagiye batandukanye bariko baratubaza ivya Vitaro kiki hari amakuru novuga ari muri ariko aravugwa muri Vitaro Vitaro
yatumiye abakunzi bayo n'umugirwa udasanzwe basanzwe bagira wo kwigira hamwe n'abafana cyangwa n'abakunzi bayo buri gihe cyose novuga hariho ico kwigira hamwe rero n'ubundi bamaze kuba batumira kiki abakunzi bayo mu nama idasanzwe cyane gose nkuko bakunze kubikora imigwi myinshi yabikora ikavuga ati twarashoboye ihiganwa kuri heza neza batwaye igikombe bavuga ati nimuze twitegure abafana abarongozi kugira ngo turabe ingene dutegura ihiganwa rizoza kandi ikintu ciza kuko numugwa Vitaro ugiye kwitabira novuga yuko ni inkino nkazi champion nkazibiri tournoi ndavuga Champions League ndetse n'igano rya Primus League vyumvikana yuko abavuga bati aho nibikenera uburyo kuko ikintu cyose ikenera uburyo murazi yuko kwitabira izi nkino mpuzamakungu hari uburyo bwinshi bukenewe gutangwa kugira ngo imigwi n'abakinyi bagumwe neza amererwe neza rero ivyo vyose kumbe n'ivyo bagiye kuvugana mbega bavugana bati harakenewe uburyo bwo gura abakinyi kugira ngo ibintu bigende neza harakenewe uburyo bwo gutegura champion izoza ndavuga Primus League ivyo vyose rero nivyo kuja hamwe abarongozi bakababwira ati twebwe intumbero dufise niyi ariko ntaco twokwishikana ko tutari kumwe namwe nkuko ivyo twashitse ko muri uno mwaka dutwaye iki gikombe twayifajemo namwe bakunzi ba Vitaro bafana ba Vitaro mwese mubikora rero nimuze twurabe twirimbure kuko nubwo batwaye igikombe ntibivuze yuko atadukosa na tumwe twagiye turaba utwure n'akanya kuba kudukosora kugira ngo bashobore gutegura ivyo muri kazoza bimeze neza rero ni ku munsi w'Imana isaha 3 hariya kuri Miki kuri Large abakunzi ba Vitaro abarongozi baratumye ko kugira ngo muzokwicare hamwe muganire ku iterambere rya Vitaro ari n'ikintu ciza mbona yuko n'iyindi migwi yo gikora abo ni kubera uno munsi bari kubategura nababwiye nti amahiganwa abiri kuvuga Primus League ndetse na Champions League ni precision bien sûr avuga ati mbega bakintu tuzogura nabahe hakenewe ibiki kugira ngo ivyo byose bishobora kugenda neza nibaze ko ari ikintu ciza cyane gose abakunzi ba Vitaro ariko batwumviriza nimba uvuga uti ndumukunzi wa Vitaro nahora nterera Vitaro kugira ngo ibintu bigende neza naho arya igihumbi arya bibiri arya bitano rutanga genda wumvirize iyo migabo n'imigambi ya Vitaro izigiye gukoresha muri uno mwaka uza w'inkino kugira ngo ibintu bigende neza hama musubire musenyere ku mugozi umwe ibintu bizobana bimeze neza nizo twumve muri championiza twumve ngo Vitaro iriko iratakaza ibi kubera aba naba babivuyemwo ibi bitakiboneka ivyo bari image mbi cyane gose ku mugwa Vitaro Novas ni Vitaro yatahukanye igikombe novuga cy'iganwa no mwaka bashitse muri demi finale novuga mu gikombe ca Coupe du Président batahukanye igikombe ca Nkuruza Cup mu mwaka wahera musaruro ni mwiza uri kurigaragaza ari iki gitangaje nuko juste nyine ihiganwa rikirangira bamwe mu bakinyobwa bayifashije gushikana ubwa kuri ino 6 bariko bagenda novuga bimuka baja novuga hiyonye mu gihugu cy'u Rwanda n'ahandi ariko kandi ntitubona novuga movement inverse kuba kinyi novuga bandi Vitaro novuga binjira muri Vitaro ibinye nta muntu yobigirira ko amakenga kuri equipe novuga abatari baki bari banyotewe kubona igaruka ku rwego rwayo novuga yahoze ko hari haheze imyaka myinshi kuva 2015 urumva ko yari imyaka myinshi imyaka 9 gutyo 8 badakabakaba igikombe babikoze rero mu ntango za championa baratsindira igikombe ca Coupe de l'Unité niko bacita kijya gikombe baragitwaye barigenza neza burya rero ngo akananiye umugabo gashobora kunanira n'ubundi twarabibonye muri Bumamuru amakenga yo ntitwoyabura Bumamuru yatwaye igikombe mu mwaka uheze cyayikura kabakinyi bose hanyuma uyu munsi nayo Vitaro niko bigenze cyambere cyo kibura ni cooperation hagati y'abakimbega
uraza kubanwanisha gute nabo uzobusigaranye nk'umumenyereza nubwo umumenyereza yohaguma ndibaza araza kuronka babakinyi bafise karite nk'izo bamwe yahorana yarekuye nico kintu ucutangura kwibaza araza kuronka wa Fred twabona yazunguruka ikibuga cyose araza kuronka babakinyi ba pasi yabagiye hariya muri Tanzania biragoye novuga nti rero nakaryo keza kuri Vitaro burya nibyo nkunda kuba mvuga nitwumve ko ekipe ari ya president ahubwo twumve ko ari y'abantu ko president ntiyoshobora umugwi wenyene nibi rero tubona muri Vitaro uko ihiganwa rigiye gutangura baja hamwe cyane urabona ko abara novuga abafana kenshi usanga ari bo bari aba Machade bavuvuzera bayira bagwa niyo baba bibereye uko guterera ndetse burya ikintu ca mbere dudatahura umuntu nubwo atoguterera amafaranga akaguterera iciyumviro cy'uko nayo mafaranga yobone biba ari byiza cyane rero abafana hejuru yuko bafise ico batanga nibaza ko ivyiyumviro byabo byokorerwa ko cyane kuko ekipe si ya president ekipe ni y'abantu rero ku bwa Vitaro hejuru yuko yari mazi ibihe binini idatwara igikombe byari bikenewe ubwa mbere ko igenda hanze ikamanzi kamente nabajya bakinyi yari ifise ni ibinyene twagiye turabivuga eske none ayo makontra abo bakinyi bari bafise arabapermita kuguma mu iryo higano nibi rero cyusanga rero bagende bahere aho nyene bumve ko umukinyi dutegerezwa kuba tumufise n'imiburi sezo zibiri nibi je natanguye kubona muri Musongati abakinyi bose barondeye umwaka bafise imyaka ibiri nukuvuga umwaka umushayininze bakiyumvira kukudandaza hari ikintu bazoronka nibiri mu byo bokwiga bavyige ntidusubire kuba tubona mu Burundi umukinyi ashobora kwidandaza urumva hari ikintu menga kiba gitakaye ibi bya muzabura yatwumva umukinyi asigaje imyaka ibiri baca batangura kwiyumvira ati tumwongerereze bibe no mu Burundi ariko ibyo bizoshoboka gute nidushiremwe amafaranga amashira hamwe asanzwe ari ngaha mu Burundi nashiremwe amafaranga nabo nyene barashobora kuzoshika heza hashoboka usange bariko barabinjiriza nibaza ko rero muri Vitaro kuba biyumviye gukoranya abafana ndetse n'abakunzi muri rusangi bafana Vitaro ni ikintu ciza ariko mu byo kwigwa higwe guteza imbere Vitaro kandi tubone n'amarekritema none ndibaza mbega uyu munsi ko bazoserukira Burundi muri CAF Confederation Cup bizogenda gute ko mbona bariko barasohora ariko ntiturumva binjijaba ariko hariho benshi kandi bigaragaje mu yindi migwi nibagende babe barabegera ahandi ho bagateba mu Rwanda urabona ko baduhaguruki barashobora kubacikana hakiri kare nuko